Ыраххы Турцияда тӧреен-ӧскен Шима Доған тӱрк тіллерінің істезігҷізі полча. Ол Измирдегі университетте 3 чыл тоғын салған. Пу чыл тоғызы хоостыра чарым чылға Хакас чирінзер килген. Чиит учёный Николай Георгиевич Доможаковтың «Ырах аалда» романның тілін істесче. Аның ӱчӱн ол хакас тілін ӱгреніп аларға сағыныбысхан. Іди хысхаҷах тусха иптіг ле хакастап сыххан. 4 ай мының алнында Турциядаң килгем. Мында ХакНИИЯЛИ-де стажировкамын. Турцияда, Измирде, Эгейский университетте тоғынчам. Тюрколог істезігҷі полчам. Турцияда пістің тӱрк тіллердеңер уроктарыбыс пар. Анда прай тӱрк тіллерін кӧргебіс. Анда хакас тілі минің кӧңніме кірген. Аның ӱчӱн хакас кибірлері, хакас тілі уғаа пай, сіліг, соонаң мин чаратхам хакас тілідеңер тоғынарға кирек тіп сағынғам. Пастап Шима хакас тілін сӧстіктер паза интернет пастыра чирі-суунда ӱгрен кӧрген. Турцияда пу разговорник пар. Ол мағаа уғаа полыс пирче. Мин кӱн тооза аны хығырғам. Соонаң интернетте кӧп видеолар пар. Мин оларны кӧргем. Инга Кызласованың, Сибдей Томның, паза хакас тілінең кӧп видеолар. Мин позым оларны кӧргем. Олар мағаа полыс пирген. Ағбанда аны ХакНИИЯЛИ-ның тіл пӧлиинің тоғынҷызы Вия Васильевна Субракова пос тіліне ӱгреткен. Мында ол хайдағ кӧніктіріглерге тӧстеніп тоғынғаннаң ӱлесче. Арса піреезі ол кинделер хоостыра хакас тілін ӱгренерге чапсынар ох. Мында чоохтирға кирек, иң не пастағызы полар, ниме, кізінің кӱстенҷігінеңер полар пістің пу, ниме, тоғыс киліс парған. Ол пісер майда килген, ниме, пу Николай Георгиевичтің романын позының тіліне тілбестеп аларға тіпче. Ол аның алнында хакас тілін пілбинчеткен. Ол интернет пастыра кӧргілептір, пістің грамматика саринаң пу, ниме, прай тоғыстарды пахлаптыр. Анаң че піди тіпче, ниме, тексті кӧрзем дее, чоохтан полбинчеткеннеңер тіпче, мин тілбестирге сидік теен. Аннаңар аның иң не пастағы пӧгіні полған, ниме, хакас тілін ӱгреніп аларға. Хада тоғынчатхан коллегаларым чоохтапчалар, Татьяна Николаевна Боргоякова, Клара Николаевна Боргоякова, ниме, тимнеен мында ӱгредіг пособиезі пар тіп, ниме. Ол ӱнетін тіпче хакас тілін пу хайди, ниме, пасха хан тілі чіли ӱгренілчеткен, ниме, программа хоостыра пазыл парған тіп. Аны кӧріп, ниме, чӧп пиргеннер. Анаң паза, ниме, піди кӧргілепчеткенде, харағыма ещё пір пособие кӧрін парған. Анызын ХГУ-да Алёна Николаевна, ниме, сығарыбыстырлар. Ниме, ол пособиелерді харахсым, соонда сағынчам, ниме, чарир, наверное. Пірдее опыт чох кізі, ам, ниме, матап, ниме, хорыххам тирге чарир. Аннаңар, ниме, пастағы занятиелерде кӧмес ниме полған, сидік арах пілдірген че. Че анаң соонаң ол пособиелерге тӧстене-тӧстене, ниме, тоғыс пар сыххан. Паза, ниме, Шима іди кӱстенчеткенде дее тоғыс уғаа ниик парған тирге чарир. Ниме, урокта, ну, ниме, хайдағ заданиелер итсебіс, оларны пазағы урокка прай ӱгрен килҷең, паза, ниме, хайдағ тоғыстар, ибдегі тоғыстар пир салзам, оларны прай ит салҷаң. Паза таныхтап саларға кирек, Вия Васильевна Шиманың тӧреен тілін пілче. Новосибирсктегі хазна университедінде турок тілін ӱгренчеткенде, ӱгретчі пасха тіллерні пілбинчеткен полған. Аны сағысха киріп, Шиманаң ідӧк хакас-ла тілінең чоохтазарға кӱстенгем тіпче. Іди аның ӱгренҷізі ікі ай пазынаң хакастап сыххан. Паза хырых сариндағы учёнайның пу стажировканың устағҷызы Ирина Максимовна Чебочакова полча. Олар, тізең, ӧӧнінде турок тілінең тіл алысчалар. İnsanlar için siz gibi, siz. O hangi kelime? O böyle, Sizler mi? Evet. Sizler ne kadar garipsiniz. Evet. Сағынғам, пастап хайди тоғынарбыс хада, тіл барьері че чох полтыр. Аннаңар че Новосибирскте ӱгренгенім пу саринаң туза полча. Турактарның тілін анда ӱгренгем. Анда ӱгреніп алғазар. И чахсы пілчезер. А пу тусха читіре сағынғам, тың чахсы пілбинчем, че Шима тіпче, чахсы пілчем. Текстін кӧрзем, піди пілдістіг. Темалары хоостыра палғалыстығ, істезігнең айғасчатхан кізінің Шима ікінҷі полча. Пастағызы ол Гюльсум Килим. Анаң хада ідӧк танысчабыс, ідӧк уғаа кӱлӱк. Амды ол чахсы тоғыста істенче Анкара университедінде. Тюрколог полча. Шима ікінҷі андағ кізі. Паза пу саринаң мин сағынчам, пістің чоныбыс поғдархирға кирек, пістің тілібіс пасха хырығ сариндағы кізілернің хайиин тартча, тілҷілер пеер килчелер. Удаа нимес че, кӧзідімге алза, темалары, істезіглернің темалары кӧні хакас тілінең палғалыстығлар. Аннаңар мындағ, сағынчам, істезігҷілернең хада тоғынарға кирек, ынағ поларға кирек, паза полызарға кирек. Ирина Максимовнаның пасха даа тоғыстар полза, ол Шиманың сурығларына нандырығлар табарға, прай саринаң полыс пирерге кӱстенче. Сағам Шиманаң хада олар «Ӧӧнінде ырах аалда» романны тілбестепчелер. Аның хоостыра устағҷызы позына даа хайдағ-да наа азығлар таап алча. Шиманаң хада ам одырчадып, тоғынчадып, кӧрчем, анаң минің дее сурығ сых килче, кичее ле іҷеме сығдыратхам пір сӧстеңер, ол 75 чазына чит пари ам. Тіпчем, іҷем, тіпчем, пу сӧсті хайди, сӧсті пілчебіс, таап алғабыс, ну, сӧс пілдістіг, я, че хайда пу сӧс пірігізі, тіпчем, пілдізі чох. Ноға піди тіпче. Ол тіпче. А искем, тіпче, кічігде, позы тіпче, кічігде искем, ол ағырығны харахтаң, тіпче, алып алчалар, піди имнепче. Мал ағыринаңар. Че позы, мин тіпчем, а хайди, тіпчем, имненер. А пілбинчем, тіпче. Ну, іҷем дее пілбинче. Піс чиит улус хайдаң пілербіс аны. Хайдағ сӧс тіпче? Тӱгенек. Тӱгенек. Харахтаң алған тіп. А піс анаң совет тузында ӧскен палалар тың на піди пілбинчебіс. Тӱгенекті харағынаң сығарған. Нимені. Сынында чапсых пілдірче, я, андағ нимелер посха кӧп тапчатхан поларзар, алай кӧп нимес пе? Илееде. А піс ам илееде тібісчіксім, че прай кӧргелексібіс, че сағынчам, анаң андар тоғынзабыс, сығызар, сығызар, Николай Георгиевич Доможаковтың романында этнография саринаң кӧп мындағ иргі, пурунғы, хаҷанох полған кибірлер прай таныхталча, паза уғаа хынығ ам даа, пу даа кізее хығырарға, пасха харахтаң кӧрерге аны. Сірерге андағ ниме полза, Шима ол амох сидік полар ол саринаң. Анда пір ле предложениеде, я, хайдағ-да нимедеңер пазылығ полза, кибірдеңер, ол кибірні пӱкӱлезінең пілерге кирек ниме. Аны пазох пасха кинделерде хығырарға кирек. Я. А пістің тархын саринаң хакас тілінең пазылғаны чоғыл. Я. Кӧбізін ол саринаң хайди сығысчазар? Шима позына мындағ этнографиянаң палғалыстығ сурығлар полза, паза хайдағ-да кибірлердеңер пазылчатса, позына таныхтап салча. Тіпче, мин соонаң аны прай, аннаңар прай пазам алынча. Піди пометалар итіпче, танығлар итіп. Прай кӧзідім тіпче. Аннаңар, тіпче, пу нимені мин пілбеен полғам, а чахсы, тіпче, таап алдым. Пылтыр піс Хакасиядағы улус Николай Георгиевич Доможаковтың 100 чазын алғым таныхтаабыс. Ол позының иң саблығ хоос тоғызында ідӧк мының алнындағы иргі оңдайларны кӧп кӧзіт салған. Аның ӱчӱн дее Шима пу тоғысты пӧзік паалап, анаң тоғынарға чарат салған полар. пеер килгенім, аннаң хакас литературазыданнар кинделер хығырып алғам, анда Доможаковты кӧргем. Хығырып алғам, ол иң пастағы хакас тілінең сыххан романны пас салған. Соонаң пу романнаңар статьялар хығырып алғам. А соонаң сағынғам, пу уғаа аарлығ роман, аны тоғынарға кирек. А пу роман пасха тіллерде хати-хати сыххан, орыс тілінең, хакас тілінең, тува, кыргыз. А соонаң мин сағынғам, тӱрк тіліне тілбестирге кирек тіп сағынғам. А соонаң позым чаратхам. Пу минің докторскай диссертациямнаң палғалыстығ. Мин аны тӱрк тіліне тілбестепчем, паза аның грамматиказын істесчем. Кибірлер, кибірлік нимелер, кип-азахтар, нымахтар, алыптығ нымахтар, прайзын чахсы пілерге кирек. Романда прайзы пар. Чиит істезігҷі пістің чоннаңар кӧп пілерге хынча. Тілні ле нимес, ідӧк оңдайыбысты, кибірлерні оңнап аларға кӱстенче. Хакас чонның хайдағ кибірліг кип-азах кӧргезер? Ну, кӧргем, писательлер туразында кӧргем, Асхыста кӧргем, сигедеклер, поғо, ызырғалар, прайзын кӧргем. Уғаа силиг. Позыңарға пірее ниме аларҷыхсар ба, ызырға, анда чӱстӱктер, чазанҷыхтар алар? Я, поғом пар. Сыйлап пирген бе? Сыйлап, паза мин позым садып алғам. Сигедек садып аларға сағынчам. Килгеннең ала ол пістің Хакасияны прай кӧріп алҷаң сағыстығ полған. Ол ары-пеері пар килері килче, кізілернең танызып алары килген ма тіп, аның пӧгін андағ пар. Пістің, ниме, хакастар диалект пастыра, ниме, чарылчабыс. Аның хоостыра ол полған на диалекттің, ниме, хайди, представителін, я, кӧріп алып, чоохтазып алары килче аның. Хайди дее хой поларза пар килерім килче теен, паза пу шор диалектінең чоохтанчатхан чонзар пар килерім килче тіп дее, ниме, сағыстығ полған че, пу иң не хайдағ вот тоғызын идерге кирек, тузы читпин, аннаңар, ниме, маңнанмин пари. Че тус полза, тіпче, хайди дее пар килерім килче. Мин Оғлахтыда полғам, Асхыста, Хуртуяхтаста, Уйтакта, Казановкада полғам. Ағбан уғаа силиг город, кӧк город. Мин прай чирде полғам тіп сағынғам, пілбинчем. Мағаа позыма Шиманаң пу чорыхтарның пірсінде танызарға оңдай пол парған. Пастап Талған пайрамында танысхабыс. Итсе, ол пістің кӧзідіглерібісті телевизор паза сайт пастыра кӧріп, мині таныпчатхан полтыр. Шиманың пір суруу полған. А ноға сірернің, тіпче, телевидение пастыра хакас тілі пірдее чоғыл, тіпче. Мин сағынғам, тіпче, килзем, иң пурнада телевизор пастыра, тіпче, истерім, ӱгренерім че. А мында, тіпче, тоғындырыбысхам, орыс ла тілі, тіпче. А мин аны пірдее піл полбинчам, тіпче. Анаң мин тіпчем, я, тіпчем, анаң мин ағаа чоохтап пиргем, хайдағ тустарда пістің ол передачалар сыхча, ниме, аны, тіпчем, сахтап полча, анаң, ниме, тіпчем, газета сыхча че. А радионы мин чоохтап полбаам, хайдағ тустарда, аның паза позының радио чох полған. Соонаң Чарков аалда ідӧк тоғасхабыс. Анда ол орындағы чонны пос тілін ӱгренерге кӧӧктірген. Тіл ол полған на чонның ӧӧн тании полча. Тіл чохта, чон даа чох полар. Аның ӱчӱн тӧреен тілін чахсы пілерге кирек. Хакас тілі уғаа силиг паза пай тіл. Сірернің паба-іҷе тіліңер, аның ӱчӱн аны ундубаңар. Мин аны ідӧк пістің пу писательлер организациязындағы пістің пасчатхан писательлернең таныстыр салғам. Ол олардаң хада чайғызын піс тынанчатхан туста отпускта полғанда, олардаң хада чахсы танызып, ниме, чоохтастыр, пірее сурығлар полза, оларзар алдыра айланҷаң полтыр. Аның мында таныстар, тіл пастыра таныстары уғаа кӧп пол парған. Аның, ниме, позы ол мында ачых-чарых кізідең, ниме, чоохтазарға хынча кізі, аннаңар, ниме, тіпче, тіл пілгені хайдағ чахсы, тіпче, кізілер чоохтанза, тіпче, идӧк удура хайчалар, тіпче, чахсы. Анаң, ниме, олар, ол Илья Прокопьевич нименең хада, ниме, август айда пістің пу Талған ӱлӱкӱніне Казановка аалзар алдыра пар килтірлер, анаң чоохтапча, о, тіпче, Талғаннаң хайдағ кӧп, тіпче, тамах иділче, тіпче, чіҷең, тіпче, маттапчам, тіпче, хайдағ татлығ полған, тіпче, Талған. А, тіпче, аның алнында магазиннаң садып ал турҷаңзым, тіпче, а мында пос иткен чӧнде, оны айлы татлығ, ам пілчем, тіпче, кемнең ал поларға чарир, тіпче. Оға хынығ, ниме, тіпче, паза ол идӧк пістің айранға тың хынмыртыр, ниме, тіпче, татлығ, тіпче, пістің андағ чоғыл, тіпче, піс магазиннаң садып алчабыс. А соонаң мында прай постары иділче, итчеттірлер, тіпче. Мин позым Талғанны хынчам, уғаа татлығ, аны хайдағ ит салғаннар, аны кӧргем. Аймах пасха талғаннар пар полған, аны ӱгренгем. Пасха ас-тамахтар пар полған, оларны кӧргем. Чарба ӱгре, пасха, я, я. Амзазар. Я, татлығ. А мында Ағбанда килісче бе? Ағбанда хакас чонның кибірлік ас-тамахтарны тап полбаам. А мында чоғыл, мин тӧреміл сурчам кізілерге, мин хайда талған чип поларға кирек, хайда пір чир пар ба тіп сурчам, хакас ас-тамахтары полған, кізілер дее чох тіпчелер. Мин Асхыста тапхам ас-тамахтарды, городта чоғыл. Ідӧк Ағбанда ағаа тіл алызарға сидік полча. Садығ тураларында, имҷіде алай пасха даа кирек чирлерде хакастапчатхан кізілер чох сылтаанда піліс аларға ойлан нимес. Позы ол орыс тілін кӧмес, сала сулала пілчем тіпче. Итсе кӱстензе, ӱгреніп аларға ниик поларҷых, ибіре прайзы орыстасча. Ачырғастығ, сидік, потому что прай кізілер орыс тілінең чоохтапча, аның ӱчӱн мағаа сидік полча. Пірееде мин кізілернең хакастапчам, олар мині піліп алча, че орыс тілінең нандырчалар. Аның ӱчӱн сидік полча. Сірер піл полбинчазар? Я, піл полбинчам. Анаң хатап сурапчазар ба? Я, я, мин тӧреміл тіпчем, мин хазах тілін пілбинчем, татар тілінең чоохтазарға кирек тіпчем, олар тіпче, мин пілбинчем тіпчелер, аның ӱчӱн сидік полча. Чоохтирға кирек, Шима Доған Хакасиязар кӱстеніп, позының ахчазына килген. Иҷемнең пабам полыс пирген. Аарлығ, пеер килерге ӱчӱн ахча кирек. Аның ӱчӱн сидік, че мин уғаа ӧрінчем, Ағбандамын, аның ӱчӱн ахча аарлығ даа полза, хайтпас. Хайтпас, я. Мында іҷеңер, пабаңар кем полчалар? Хайда тоғынчалар? Улуғ ба сірернің сӧбіре, харындастар пар ба? Пір ле пиҷем пар. Ол 40 частығ, миннең 10 часха улуғ. Пабам на пенсии, тоғынминча. Иҷем тоғынча общежитиеде. Піди. Мин хакас чонны уғаа хынчам. Турция нандыра килерге итпинчем. Хакас кізілер уғаа ачых-чарых кізілер. Мағаа тӧреміл полыс пиргеннер. Аның ӱчӱн мында чуртирға уғаа чахсы, минің ӱчӱн, аның ӱчӱн ӧрінчем. Пасха хан чирінде чуртапчатхан кізее мында кӧп ниме чапсых пілдірче, хынығ даа нимелер пол парча. Пеер килгендең ікі алай ба тӧрт кӱн соонаң азағым сіскен. Пас полбаам, соонаң хорыххам, Иринанаң хада больницазар парғабыс. Соонаң врач эм пирген, аны сӱрткем, соонаң уғаа сіскен, ол теен мағаа, аны кизерге кирек теен. А мин хорыххам, че соонаң ол азағымны кискен. Соонаң теен, піске ал арағаа сӱртерге кирек теен. Мин хатхырғам, кӱлгем, тіпчем, ойнапча, я, сынап па, тіпчем, Ирина тіпче, сынап, дезинфекция ӱчӱн кирек ниме тіпче, мин киртім, тіпчем, сынап нимес, я, аны ойнапча, ол тіпче, сынап, сынап, дезинфекция ӱчӱн. Мин хатхырғам, а соонаң арағаа сатып алғабыс, а соонаң пір алай ба ікі недели сӱрткебіс. Мин азағым изірік полған тіпчем. Пісте арағанаң имненерге чоғыл. Аның ӱчӱн мин киртімем, тіпчем, ойнапча, я, сынап нимес тіпчем. Тілге ӱгренчеткенде ағаа чонның оңдайынаң танызарға килісче. Пастап наа ла килгенде, піди пӧгінчеткенін кӧні теенде, мин тіпчем, айди тібе тіпчем, толбас, ол тіпчем, ноға. Мин тіпчем, тирге кирек, хазых полза, Худай хоных пирзе. Аны чахсы ӱгрен полған, анаң. Ноға тіпче, иди тирге кирек. Мин тіпчем, пістің мының алнында ам даа хакастар киртінҷеңнер прай ниме тіріг тіп. Сӧстернің ідӧк постарының кӱстері пар, паза олар тіріглер. Паза пірее ниме піди саба чоохтаныпсаң, анаң толбас, и салза алай, пірее ниме пол парар тіпче. Пу ибіркі кӱстер. Аны чахсы ам ӱгрен салды. Соонаң іҷем-абамның, туғаннарымның, ну, піди киліс парған, алып килгеннер, Шима пісте полған, паза хакас тілінең тіпчем чоохтазыңар аалҷы кізінең хада, аның чоохтасханнарында Шима тіпче: хазых полза, Худай хоных. Іҷем тіпче: хайди піди, пістің туң тадар кізі, хакас кізі чіли чоохтанчазың. Тіпчем, во. Хакас тіпчем ол пістің. Хакас тілін турок тіліне тілбестирге хайдағ оңдайнаң парча? Мында чоохтирға кирек, пістің хакас тілібіс паза туроктарның тіллері же олар пір ниместер, чағын ниместер. Пістің тілібіс кыпчактарның піди кӧмес айғасхан, ну, аймасхан полар улуғларыбыс хаҷан даа. Аннаңар кыпчакизированный тіп адапчалар. А туроктарның тіллері огуз тіллері. Оларға иң чағын азербайджаннарның тіллері, паза пу ох пӧлікке чағын, ну, кірчелер тирге чарир, туркменнернің паза узбектернің тіллері. А пістің хакас тілібіс мында алынҷа Сибирьде полып, хайди даа пос алынҷа хайраллал халған, паза пос алынҷа тилен. И мында чуртаан хаҷанғы ох чоннарнаң хада кӧмес аймасхабыс, я, моолларның нимелері ал полғабыс, аннаңар Шимаға кӧбізін мындағ образный лексика тіп адапчабыс, я, оларның, туроктарның тіллерінде андағ ниме асхынах. Ну, оларның пар, че пасха. Нимедір ол? Тӧстіктер, ну, кӧзідімге алза, ырҷаңны. Ол піди Шима тілбестепче кӱлінген, мин тіпчем, кӱлінген нимес мында. Мында кӧп мындағ туза пар, кӧзідімге алза. Тіс кӧзідіп, я, кӱлінген, паза піди кӧмес, ну, хомай арах, я, мындағ ниме сари пар, ол тудыныстың, паза кӧп хати, пір ле хати нимес. Мындағ, ол тіпче, хайдағ кӧп туза, мин тіпчем, пістің андағ сӧстер пар тіпчем. Аннаңар піди чон паза тіл алынҷа кӧп чыллар, чӱс чыллар алынҷа полған даа андағ нимелер сығысча. Ну, хайди тирге, аймах пасха чоллар пысынза полған. Паза пістің чонның сағамғы туста чуртаста халған иргі кибірлер ідӧк аның хайиин тартчатхан осхас. Ағаа уғаа хынығ пілдір парған, пістің андағ кибір пары, хысты оғырлапчатханы. Ол аны сурастырғлапча, амғы туста тіпче, андағох тіпче бе, хысты кӧр салза, оғырлап парча аның. Піс тіпче, чох, ам андағ нимес, ам тіпчем, хыстың ол таныстыр тіпчем, че, уже тіпчем, чоохтазып алып тіпчем, че, оғырлапчаң оңдайлығлар тіпчем, че. А хайдағ хынығ, аның прай сурапча, хайди ол иртірілчеткенін, мин тіпчем, мының алнындағы хыринаң тіпчем, ол хайғай пасха полча тіпчем, че. И тіпчем, че тіпчем, идӧк сас ӱрілче тіпчем, че, хыстың оолдың идӧк тіпчем, ниме, іҷе-пабалар тіпчем, туғаннар аның чарастаң парчалар тіпчем, пірезі тіпчем, сӱргінҷе дее парчалар тіпчем, прайзы ла нимес тіпчем, че, парлар андағлар тіпчем, че, хыстың соонҷа сӱргінҷе парған аның. Хайдағ хынығ андағ ол, ниме, иртірілче, сас той иртірілчеткенін кӧр поларҷых тіпче, хайди ол полчатхан тіпчем, мағаа айлах хынығ пілдірче тіпче. Пістің андағ ниме чоғыл тіпче, ниме, а сірернің тіпче хайдағ-да нимелер халған тіпче, ну, андағ даа хатығ полза тіпче, хайди мының алнындағы чіли, но тіпче, всё равно хынығ мағаа пілдірче. Хакасияға хайди-да айлығ тың хыныбысхан. Анаң тіпче ибзер сығдыратсам даа, чоохтапчалар тіпче, ибде чылығ, че мында соохтабыс, анда парарым килбинче тіпчем тіпче. Идӧк тіпчем тіпче, анаң ам тузы тӱшедең тоозыл парза, нанарға киліс парар че, мин че паза чыл хатап килерге сағыстағзым тіпче, мин уже пілчем тіпче, мында хайди, ниме, хайдағ тоғыстар пазыбызарға кирек тіпче, позымның тіпче, ниме, устағ-пастағларзар алдыра тіпче айланарбын тіпче, мағаа пеер алдыра хатап кил парарға оңдай пирзіннер тіп. Анаң, ниме, иди киліс парған, ол пістің, ниме, хакас тілі ӱгренчеткенде, позы хатхыҷа: «Мин сірернең хада сағай пол пардым», — тіпче. Сағай диалектіг кізілер ӱгренчеткенде. Хакас паза турок тіллері тың на чағын тіллер нимес. Че кізі кӱстензе, пасха тілні табырах ӱгрен алча, анзына пісті Шима пос кӧзідімінең киртіндірче. Пос тілін уғаа чахсы пілерге кирек. А ол пістің паба-іҷелер тілі, аны ундубааннар, аны чахсы пілзіннер. Аның ӱчӱн хакас тілі уғаа сіліг паза пай тіл. Оны чахсы ӱгрензіннер, палаларына ӱгретсіннер. Піди, соонаң хакас тілі ӧссін, пай ползын, аның ӱчӱн чииттердең дее чахсы пос тілінең чоохтазарға кирек. Шима Доған осхас кізілернең таныс палза, чӱрекке дее истіг. Олар кізее хоза ізеніс пирчелер. Тілібіс чуртир, тилир. Тілні ӱгреніп аларға пірдее сидік нимес. Хыныс ла кирек.